Soifua manuia le maimoa faafofoga mai a Samoa aoao. O le polokalame lenei ua tuufaatasia e le vaega a le Savali ma le Sooupu ua faaigoaina Motugaafa mo Samoa Tutoatasi. O lenei polokalame o le a mafai ona talatala ai talaaga aemaise o suiga tetele o soifuaga o i latou ua atoa i lenei tausaga le 60 tausaga o lo latou soifua. Usi maia le maimoa faafofoga. O au na ou ola mai tua i le matou aiga i Safata, i Vaiee Safata. Peitai la, ia, na o ese mai o'u matua mai tua o laitiiti lava, ona o le vaega foi lele sa tilotilo matua i se lumanai. Ia, ma matauina foi le tulaga sa i ai le faigata o le olaga i tua i ia aso. Ona o le pei o le le lava auala e femalagaai ai. Ia, tulaga faigata o aoaoga. Ia, ae peiseai o le mea lava sa tilotilo i ai o le lima vaivai. Ia, ona omai ai loa lea o matua i inei i Apia nei ma aumai au. Ia, ona e le o se mea e le tau faamatalaina ma nanaina lena mea. Feoai solo lava lea o ou matua i inei i le taulaga e nofo lisi ai, ia ma tau atiae le aiga ma ave matou i le aoga. Ia, ona taumafai ai lava lea ina ia i ai se suiga o le olaga. Peiseai o le manatu foi lena le sa i ai matua ina ia aua ne i toe ola matou i le olaga sa ola mai latou i tua. O au na o tupunga atu nei taulaga o te o sa faapea ona o malifa le mea le nofoaga o lou nuu sa faapea ona ou whanau ai. Peiseai sa ou ola mai i se aiga ua mautū uma mea. Ia e le i e fai la sina eseese ma tama aiga ma le tulaga sa tau atinae mai ai le latou aiga. Ae pei o au la sa ola ai nei taulaga, ia ma sa faapea foi ona aoga i nei taulaga ma amata mai lava i Malifa, i lalo o le Apia Primary, ia oo mai ai luga i Leififi, ia Samoa College, ia gagata ai lava i nā aoga, ia ona amata loa laia lea na sue le galuega. Ia lea la ua, ia pei lava ona faapea ona faamatala atu tama aiga, ia na ma nonofo loa lea tau atinae si ma aiga, ia seia oo mai lava i lenei taimi. O au ia na ou fanau i le masina o Ianuari, tausaga e 1962. Ia, o le tinā o le aiga na soifua i le aso 16 Iuni i le tausaga e 1962. Lona uiga la ou te matua i masina. Na ma faaipoipo ma le tinā o le aiga i le 1987. Ia, ona amata tauatiae mai ai lea o le maa ia. Ia pei foi ona fai atu i le taimi ua mavae, o le 94 na matou omai ai i le Vaivase Uta i nei tano lea. Ia ma taumafai ai lava. Ia ua faamanuiaina nei e le Alii i se fanau toafa. Ia e toalua tama, e toalua foi ia tamaitai. Ia o ni grandchildren se toalima. Ia ua maliliu le toalua, ia a o loo feola le toatolu. Ia o le maulu matua o le tama. Ia o ia lea na amata ia le polokalama foi lele le a Australia le APTC. Te manatua lena vaitau na le toatolu a le vasega. Te manatua foi le faauuga o le ma tama lea na ma o ai sa lauga ai le Minisita foi lea o Misa Telefoni. Ia o le alii la na faauu le mea foi lea o le kuka. Ia na sau loa la ia lea kuka solo i taimi nei la o la e ua fai lona aiga e nonofo ma lona e nonofo ma le tamaitai palagi i Australia i Sydney. Taimi lenei ia o le tamaitai lona lua ia pei foi ona e silafia ia o loo faigaluega i tai le avea nei ma sui failautusi o le Palemene. Ia o le tamaitai o le alii lona tolu. Ia e o loo faigaluega nei as senior i le vaega o mea tau o le lab i Motootua. Ia ma le tamaitai mulimuli la ia o loo faigaluega nei as assistant HR i le ofisa o le Palemia. Ia i le taimi nei la o la e faigaluega le tina o le aiga i lana galuega. Ae o la e fai lau tamai pisinisi o le mea o le konekarate moavao. Ia ma le konekarate vaatu foi ia le faafofoga a le atunuu o le konekarate ao lapisi. Ia o la la e taimi nei o la e maua ai foi nai seleni e fesoasoani i galuega a le tina o le aiga. Peitai la, o lea ua faasolosolo manuia ia aoga a tamaiti, lea foi ua faigaluega. Ia ma ua maua ai la le fesoasoani. Ina ua maea lou aoga mai Samoa College, ia sue loa lau galuega, ia i le 21 o tausaga sa faapea ona amata ai loa ona ou faigaluega i le faletupe lea o le ANZ. Taimi na o faaigoa o le Bank of Western Samoa. Ia, so e fesuisuia'i lava la ia galuega tamā fai aga pisinisi foi na e aga pisinisi laiti. Ia, ou te tumau lava au i lou galuega. Ia, sau mai le Bank of Western Samoa, lea la ua i ai nei le ANZ, tusa ua 39 tausaga talu ona ou faigaluega i le faletupe lenei. Ia, i le taunuu mai la i le 60 tausaga, e tele ia o mea sa ta matauina ua sui. I lou ola mai i tulaga i le va i totonu o aiga, sa ou maua le olaga foi lele e saofai mai tua i o, a la e tali le sua matua ma le apa fafano ma le solo fafano. Sa ou maua le olaga foi lele o le tausasami i lalo, sii mai le laulau, sii mai le laulau i matua. Ia. Sa ou maua foi le olaga foi lea o le mea lea o le o faatasi e fai mo mea o faatoaga. E i ai mea sa masani fai aso la e fai moe a aiga, e o a malolo aoga ua o e momoe i faatoaga i uta, taumafai e atiae aiga. Ia, i le vaitaimi o lena taimi o le olaga, sa ta nofonofo ai lava ma vaavaai i le suiga mai lea tausaga i lea tausaga o le olaga ma le soifuaga. Pei la o aso la, sa tau leai ni taavale. Ia, e faataitaiga afai ta te alu i tua i le aiga i tua i Safata e uma loa ona fai ia tausamiga o le afiafi, amata loa ona tapenapena pe afai e omai i Apia, aua e vave omai taavale, e vave omai pasi, ona o le leaga o auala. A omai taavale mai tua, ia toeitiiti pe omai po o le 12 e taunuu mai nei i le latalata i le vaveao ona o le leaga o auala. E tau sue ni taavale foi e o ai i ni faalavelave ma ni mea fai, aemaise lava mea ia faapea la e o e faaee vaa. Tasi lena suiga sa ta vaai i aso la e faanoi mai le taavale a le la aiga, tau o ai e fai ni mea. A solosolo mai lava lea o le olaga ma le soifuaga, ia a ta sau foi i Apia, e tau leai lava ni faaloloa, e pau lava faaloloa sa i aso la ta vaai ai o faaloloa molesi, faaloloa pipi, pau na faaloloa sa ta vaai, faaloloa tetele na sa i aso ia. Ia ma nai faleoloa laiti ia, pisinisi laiti ia, a nai toeaiina ma olomatua ma nai aiga sa taumafai e fesoasoani ai i le mauaina o le taumafa ma mea i na aso. Ae o le tele o taimi, ia, e ta te faalogologo lava i ota matua ua fai mai, ia, ua laki outou. A o matou i aso la sa faaaoga mea nei o ato e sopo mai, e sopo mai ala sopo ma mea na mai tua. A ua laki outou o lea ua faigofie o lea ua i ai taavale. Ia, e peiseai la le tala lea ta te faalogo i ai sa savali ma sopo mai matou. Ia oo mai i le matou vaitaimi, o lea ua fai mai ua i ai taavale. A lea ua oo mai i le taimi lenei, ua matuai tele lava ma tele mea e pei ua filemu ma faigofie ai le olaga ma le soifuaga. O le suiga o le vaaiga foi lea i le mai le tulaga toagaogao sa i ai le taulaga i aso ia. Ta te iloaina lava le taulaga i aso ia e tau leai ni tagata i ai. Seiloga o tagata faigaluega i taimi e amata ai galuega ma le taimi e tuua e manava ai galuega, e ta te vaai ai tau toatele nisi. Ae o le aso atoa e tau leai ni tagata e i ai le taulaga. Ia, ua alu ai alu ai, ua oo mai nei vaitau, ia ua toatele, ua tupu le atunuu. Ua fanafanau ma soifua le atunuu. Ia, ua toatele tagatanuu ua i ai totonu. Ia le gata i lea o lona tamaoaiga ua lelei, ua feoloolo, ua i ai fale lelei, ua maua ia mea lelei, uiga o le tala ua maua oloa. Aso la e le i lelei ni oloa sa tatou maua. O aso nei ua feoloolo ma ua lelei oloa ua tatou maua e fesoasoani i le gata o le tausiga o le soifua maloloina, ia a o le tausiga o tatou aiga. O le itu tau soifua maloloina i falemai. O aso la sa ta vaai ai e le tele ni fomai, e tau leai ni mea, ni falemai. A o taimi nei, ua tele mea ua mafai ona maua. Ia o aso la, ia e savavali. Ina ua tamaiti aoga uma lava e savavali ia fekau i luga, ia aeae mai luga i le aega, ia omai ia a o aso la nei, pei ua a leai se pasese e alu ai le tamaitiiti i le pasi, ia ua le fiafia e le, ua le toe savavali nisi i le aoga, a, ua tofu taavale uma aiga, ia ma faapea foi ona fia mananao e momoli lava latou i le aoga. Ia aso la i le aoga sa ou te manatua lava sa maua le German bun le 20 sene, o le 10 sene. A, o le taimi nei, ia a le kālā 5, 2 tālā i le German bun, ia o mea uma na ua toe tele lava le suiga. Ia o aso la e fiafia lava tagata uma e tau leai foi ni mai e maua. A. Sa tau leai ni polokalama fai a le Malo i aso ia. Ae peiseai o le mea lea sa tulimatai e le atunuu, o aso faamanatuina o le fua. Tele na malaga mai ai Savaii nei. O aso la la, o le tumu ia o le i inei le taulaga. Te iloa pe amata atu lava pe i le 3 vaiaso oo le fua, 2 vaiaso, ua amata ona e vaai i le taulaga ua tumu lava. Mafua ona tumu, ona o le mea foi lele ua taligafa aiga. Ia, o aso foi ia le mea sa i ai, toeitiiti lava vaiaso atoa, o aso malolo, faamanatuina o le fua. 4, ia, aso malolo. Tele ia o sauniga eseese. Pau lava le mea sa amata mai aso lena ta te matauina, e le mafai ona misia, e misi uma lava isi polokalama. E i ai polokalama e misi, misi, misi. Ae le mafai ona misi le mea lea o le sauniga lotu e tatala ai le fua. O le solo foi lea i le taeao e o i tai mo le nuu e sisi le fua. Ta te tulimatai ia mea ia aua taimi foi o taoga, ia, sa ta look forward lava i mea nei. Ia nonofo i le maketi, fai ai le taimi la lena o alu atu le solo i le eleele fou. Ia, alu atu ai i ina, alu i tai mo le nuu. Ia, ou te iloa foi o le isi mea sa tele na tupu ai i aso ia ua tea i le sisigafua, ou te iloa po o toe tupu i lenei taimi, o le tele te iloa ai lava o faatasi lava ni ulugalii na fetaui i le fua i la aso. Aua tasi lena mea sa tupu i aso ia o sisigafua ua tea. E fetaui ai tama ma teine, ia na o loa lea ma o atu ai. Te iloa ai o ia ni ulugalii o mafuta i lenei vaitau, atonu ai o faalogologo mai i tatou talanoaga. Faapea sole, e sao. Foi taua lea na tafetaui i le, ia o la e mafuta le latou. Aua tasi lena mea. Ia aua e uma ifo le sisigafua, sue mai le teinititi o lea aiga, sue mai le teinititi o lea aiga. Ae uma ifo, fai mai, e le tou teine la lou vaai i tua i fea la le nonofo ma le. Ia o polokalama fai sa toatele ia o le maua itu. Tatou atunuu sa i aso la. A o ai itu la sa i aso la le tatou atunuu. E pei foi lele e control lelei a latou faafiafiaga. E tuuina atu i luma o lou atunuu le fomai o le AIDS. O le AIDS, o se mai e sili ona liaga. Le pei o le maua itu lea ua i ai nei ua sau lava ma le mea e le fetaui. A o aso la i aitu matutua sa i ai, e moi lava, e malie, ae sa i ai le mea foi lea o le ava fatafata ma le tilotilo foi lea i le, ia, tasi lena mea sa ese le mataiga i aso ia. E lagona ai lava le agaga faafetai ia i latou e sa taulimaina lea itu. Aua e moni lava, ia, ae i ai lava i latou o e sa valaau i ai le Alii, sa faatulagaina e le Alii o latou soifuaga ma olaga, e taulimaina le itu lea o le ola faaletino o le tatou atunuu. E pei la ona tatou vaai i ai i taitai foi sa i ai, ia, e oo mai i le taimi lenei, ia ua tatou vaai ai le suiga tele. Aua ana faapea e le i ai ni taitai mai le la, mai le amataga e oo mai i le taimi lenei, taitai lelei, manu e leai lava se suiga lelei tele o i ai. Peitai o le tatou matau i ai, ia, ua tele le suiga mai le amataga o le tutoatasi o le tatou atunuu seia oo mai i lenei vaitau o le 60 tausaga. Ia, e le mafai lava ona tatou galo ia te i tatou le tausiga alofa ma le taitaiga matagofie a lo tatou Matai i le lagi. Te iloa o lana taitaiga foi lea ua mafua ai ona oo mai lo tatou atunuu o Samoa i lona 60 tausaga. Te iloa foi ana faapea e le faamuamua e o tatou taitai ma o lo tatou atunuu, ia le gata foi lea o le tatou atunuu atoa e ala i le faamuamua o le Alii i so o se mea e fai. Se mamanu e le taunuu Samoa i le 60 tausaga. Se mamanu ua leva ona faoa ese ma toe aveesea lena faamanuiaga sa taulamua ai tamalii ma tupu o le tatou atunuu. Manu faapenei po ua tatou toe lalo foi se vaaiga a se isi atunuu. Peitai, peitai ane, o le taitaiga matagofie e le Alii, ia, lea ua maua ai pea le malosi o le soifua maloloina o tatou taitai, o tatou tagatanuu. Lea ua mafua ai ona tatou taunuu mai le 60 tausaga. E le o se mea la e tatou te mitamita ai i so tatou poto, po o se tatou atamai, po o se tele o se mea na tatou faia, a o le mea e ao ona tatou faafoi ai le viiga i le Alii, aua o Ia e ana mea uma nei ua tatou maua ma o tatou ola fiafia ai i le 60 tausaga ua tuanai o le Malo Tutoatasi o le tatou atunuu. Ia, Samoa e i lenei afiafi, ia, a o sauniuni atu taitai o le tatou atunuu, ia le gata foi lea o le aufaigaluega totofi a le Atua, tagatanuu uma o Samoa, ia, ae le gata i lea o i latou ua uma ona filifilia i tiute e latou te faafoeina ia le faamanatuina o le 60 tausaga o le tatou atunuu o Samoa. Ia, pau le lagona ma le manatu, ia tatou faamuamua le Alii i so o se mea tatou te faia, ina ia mafai ona tatou maua ai lana taitaiga a o sauniuni atu Samoa i le faamanatuina o le 60 tausaga, ina ia mafai ona maua e le tatou atunuu amata mai i se o au silisili ona aupito i matua, seia oo lava i le pepe meamea faatoa soifua mai, ina ia mafai ona tatou lagonaina le filemu o le Alii, a o tatou i ai i le faamanatuina o le 60 tausaga. Le gata foi ina ia tatou maua lena lagona, a ia tatou maua foi le lagona maualalo e tatou te talosaga ai ma taufai tatalo i le Alii, ina ia taitaia pea le faigamalaga a Samoa, ina ia aulia se isi 60 tausaga o muamua, ina ia tumau pea Samoa i le taitaiga a Samoa, ina ia tumau pea Samoa i le taitaiga a ona tagatanuu, ina ia fai ma nofoaga e soifua ifo a alo ma fanau o le atunuu, ia ma maua ai le avanoa e ola ai i se olaga saoloto. Talosia ia aua ne i i ai se suiga o le se isi vaitau, ia ona tatou le maua lea o le saolotoga lea e pei ona tatou i ai i le 60 tausaga ua mavae. Ia, ia i ai faamanuiaga a le Alii i le sauniuni atu o le tatou atunuu, i le afio o le Afioga i le Ao Mamalu o le tatou Malo ma lana Masiofo, e le gata i lea o le Afioga i le Sui Tofia ma le Faletua, ia, ma taitai uma o le tatou atunuu. Ia i ai faamanuiaga mamana a le Alii, ina ia mafai ona faatumauina pea le nofo filemu o Samoa, o le nofo fealofani, o le felagolagomai ma le alofa o le tasi i le tasi. Ia, aua e moni lava, ia, ae o le upu lava e masani ai o Samoa o le aiga. O lona uiga e tasi lava lo tatou tupuaga, ae po o fea lava le mea tatou te o ai, e fetaui lava o tatou gafa. O le mea lena Samoa e, a o tatou sauniuni atu mo le faamanatuina o le 60 tausaga, a ia i ai le filemu o lo tatou Tama o le lagi, ia maua lo tatou fiafia, ia maua lo tatou loto faamagalo, ma ia tatou sauni e auauna pea i le Alii, ina ia mafai ona faamanuiaina lo tatou atunuu, o outou alo ma tatou fanau o lo o tauatiaeina i so o se matata, le gata i totonu o le atunuu i fafo, a o totonu o le tatou atunuu. Ia faapena ona i ai le lagona o le faamaoni, ina ia faatumauina pea le tausiga paia a lo tatou Tama. Ia, manuia le faamanatuina o le 60 tausaga o le Tutoatasi o le tatou atunuu o Samoa. Faafetai. O lena ua e maimoa faafofoga mai i le vaega muamua o le tatou polokalame o Motugaafa mo Samoa Tutoatasi. E toe talosaga atu ai ma le agaga faaaloalo ia i latou uma na soifua mai i le tausaga e 1962, ua atoa i lenei tausaga 2022 le 60 tausaga o le soifua. Afai e fia faaalia sou finagalo e tusa ai o vaaiga ma suiga ua i ai le tulaga o le tatou tamaoaiga aemaise o le tutoatasi o si o tatou atunuu, valaau mai ma faafesootai mai le matou ofisa nei i le numera o le telefoni 26398 po o le 26397 ma le 63222. Manuia le tapuaiga a Samoa. Soifua.